memasuki masa peralihan musim, Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu meminta peternak agar mewaspadai penyakit sapi ngorok. Penyakit sapi ngorok ini bisa menyebabkan hewan ternak mati. Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu meminta peternak untuk mewaspadai penyakit sapi ngorok di masa peralihan musim. Penyakit sapi ngorok disebut rawan menyerang hewan ternak seperti sapi di musim hujan maupun musim peralihan. Penyakit ini bisa menyebabkan pendarahan pada ternak hewan dan kematian. Bahkan ada sebanyak 87 kasus penyakit sapi ngorok yang ditemukan di 2 wilayah, yakni 79 kasus di Bengkulu Selatan dan 8 kasus di Kaur, yang mana 50 hewan ternak lainnya mati akibat terserang penyakit ini. Bahwasanya Kabupaten Bengkulu Selatan itu positif penyakit SE. Jadi sekarang tidak lanjut, Dinas Peternakan Provinsi Bengkulu sudah mendistribusikan vaksin SE kepada Kabupaten Bengkulu Selatan untuk segera dilakukan vaksinasi di areal-areal atau ternak-ternak yang masih sehat. Sementara untuk menekan kasus ini, Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu telah menyalurkan vaksin khusus. Selain itu dipastikan penyakit ini tidak akan menular ke manusia, sehingga daging sapi masih aman dikonsumsi. Lucia Mayangsari, TVRI Bengkulu melaporkan.